Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah al-fatahil alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wa ta'lim wa ja'ala al-ilma sababan najati wal fawzi biz-zulfa 'indal malikil azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadan ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-faizin min suhbatihi wa ittiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid daraini amin. Wa alla yukhalifahu fi sunnatin fahishatil mukhalafah. Al-ma'na anna al-ashira min syuruti sihhatil qudwati adamu mukhalafatil ma'mumi wal imam. Adamu mukhalafatil ma'mumi wal imam fi kulli sunnatin, fi kulli sunnatin tafhusyu mukhalafatuhu lahu fiha. Qala al-musannif wa alla yukhalifahu fi sunnatin fahishatil mukhalafah. Selanjutnya ini kita pembahasan kitab Nailur Raja Syarah Safinatun Najah tentang syarat al-qudwah, syarat berjamaah. Nah, apa-apa saja syarat berjamaah? Di pertemuan sebelumnya, sebelum bulan puasa, ada beberapa yang sudah kita bahas. Ada beberapa poin, kayak misalnya imamnya harus qari, imamnya itu apa ngarannya nih, kita yakini kada batal, tahu perpindahan imam, lalu niat meumpati imam atau niat berjamaah, lalu sama bentuk sembahyangnya antara imam lawan makmum. Ini selanjutnya poin yang ke-10 adalah wa alla yukhalifahu fi sunnatin fahishatil mukhalafah. Al-ma'na. Jadi yang poin 10 ini adalah tidak menyalahi pada sunnah yang fahishatul mukhalafah. Kada bagus bilanya belainan, mempengaruhi sah atau kada sembahyang. Poin yang ke-10, al-ma'na annal ashira min syuruti sihhatil qudwati. Poin yang ke-10 daripada syarat sah berjamaah atau meumpati imam adalah adamu mukhalafatil ma'mumi wal imam fi kulli sunnatin tafhusyu mukhalafatuhu lahu fiha. Jadi makmumnya ini jangan belainan lawan imam dalam perkara sunnah yang bilanya belainan itu mempengaruhi kualitas sah atau kadanya berjamaah. Jadi apa ngarannya nih? Imam lalu makmum, kan syarat-syarat qudwahnya itu meumpati itu ada beberapa macam sebelumnya. Nah, ada yang bilanya apa ngarannya nih, gara-gara kada sama atau syarat tidak terpenuhi, salat makmum nih jadi kada sah. Tapi si imam sah aja. Kaya apa gerang? Selain ini, misalnya imam nih sembahyang, di belakang ada orang meumpati imam, gerakannya beimbaian imam, tapi kada meniat jadi makmum, handak mimbai haja. Kaya apa hukumnya? Bolehlah. Tergantung, bilanya meimbai imam ini ada waktu sembahyang meimbai tadi begana lawas kada membaca apa-apa, kaya gawian makmum. Kan misalnya imam baca Al-Fatihah, makmumnya bediam. Nah, nang meimbai imam tadi, urang meimbai imam tadi, pas imam membaca Al-Fatihah, inya bediam aja, behinip aja, kada beapa-apa. Niat jadi makmum kada jua, sahlah sembahyangnya? Batal, karena kada membaca apa-apa. Ini sembahyang takamuka pada imam, Sahlah sembahyangnya? Kada sah. Tapi bilanya takaum muka pada imam, kada niat jadi makmum, sahlah? Kadada masalah. Imamnya takantut, batal ampih sembahyang, makmumnya pang batal lah sembahyang, kada, tarusakan ja sorangan. Nah, tergantung ada kasus-kasusnya. Poin yang ke-10 ini adalah adamu mukhalafatil ma'mumi wal imam fi kulli sunnatin tafhusyu mukhalafatuhu lahu fiha fi'lan aw tarkan. Jadi makmum ini harus maumpati imam atau jangan belainan lawan imam dalam perkara sunnah. Nah, baik menggawi ataupun kada menggawi. Nah, kaya apa garang? Ini contohnya. Falau tarakal imamu sajdatat tilawati wa sajadahal ma'mum, imam kada ingat sujud tilawah, kaya waktu hari Jumat pas membaca surah As-Sajadah. Pokoknya surah apapun nang ada sujud tilawahnya, nah, aturannya imam ni kan turun sujud tilawah, tapi imam ni kada menggawi, tapi makmum menggawi. Kayapa? Au sajadahal imamu wa tarakahal ma'mum, atau imamnya sujud, makmumnya kada sujud tilawah, sujud sajadah. Jadi imam kada menggawi, makmumnya menggawi, atau imamnya menggawi, makmumnya kada. Itu contohnya dulu lah. Au tarakal imamu at-tasyahhudal awwala wa tasyahhadal ma'mum. Nah, atau pulang imamnya kada duduk tasyahud awal, duduk tahiyat awal. Imamnya kada tahiyat awal. Sedangkan makmum duduk tasyahud awal. Kayapa sembahyang makmum nih? Batalat sholatul ma'mumi. Sembahyang makmum ini batal. Jadi ada kaya, mbah pang kayapa? Jadi memang nang pas itu imamnya diumpati tarus. Diumpati tarus dalam perkara apa yang sunnatin fahisyatil mukhalafah. Perkara sunnah, jadi walaupun perkara sunnah wajib jua diumpati, nang bilanya belain itu kelihatan bedanya. Nah, nang itu. Contohnya lah, ini penting contohnya. Karena kada berataan sunnah masuk di contoh ini. Jadi ada khusus tertentu. Sujud tilawah, imamnya sujud, makmumnya kada. Berarti mana batal? Makmum. Imamnya kada sujud, makmumnya sujud. Siapa nang batal? Makmum. Kenapa nang batal makmum? Karena makmum ini maumpati imam. Ju'ilal imamu liyu'tamma bihi, ujar Nabi. Kenapa jadi imam? Ya karena nya diumpati. Sujud tilawah kan sunnah aja. Misalnya nih, jamaah nih kada sujud tilawah, sah lah jamaahnya berataan? Sah aja. Imam sah aja, makmumnya sah aja, kada sujud tilawah. Fix dah, sepakat kada sujud tilawah. Kada batal. Tapi bilanya imamnya sujud, makmumnya kada, makmumnya batal. Imamnya kada, makmumnya sujud, makmumnya jua batal. Jadi jangan belainan. Termasuk duduk tasyahud awal. Bilanya imamnya duduk tasyahud awal, makmumnya umpatan. Imamnya kada ingat duduk tasyahud awal, imamnya nih kada ingat, langsung berdiri. Makmum pang, makmum ya apa? Langsung berdiri jua. Jangan mengarasi duduk tasyahud awal menyorangan. Kenapa? Bila mengarasi, batal sembahyangnya. Sudah. Nah, ini ada tapi, ada tapinya. Naam, yustatsna ma law tasyahhadal imamu wa qamal ma'mumu amdan fa innaha la tabtulu shalatuhu li'annahu intaqala min wajibin ila wajibin. Amma law qama sahwan fayalzamuhu al-audu fa in lam ya'ud batalat shalatuhu. Imamnya kada ingat duduk tasyahud awal, berdiri, makmumnya babisa-bisa duduk tasyahud awal. Batalkah makmum? Batal. Tapi bila imamnya duduk tasyahud awal nih, duduk tasyahud awal, makmumnya ini sengaja berdiri. Imamnya duduk tasyahud awal. Duduk tasyahud awal ini ngarannya sunnah ab'ad. Udah, imamnya duduk. Makmumnya ini sengaja berdiri. Sengaja berdiri. Aneh pang nih mun ada nah. Tapi sengaja berdiri. Wa qamal ma'mumu amdan, batal lah sembahyang makmum tuh? Kada sakalinya. Fa innaha la tabtulu salatuhu. Nah, sembahyang makmum itu kada batal. Kanapa gerang? Liannahu intaqala min wajibin ila wajibin. Karena inya bapindah dari sujud, sujud itu hukumnya wajib, rukun, lalu berdiri, berdiri itu hukumnya wajib jua, rukun. Kada batal sembahyang makmum. Maapanya berdiri? Mahadangi imam pang berdiri. Malalain pang nih. Cuma secara hukum kada batal nang itu, amun ada itu. Nang bagus pang jelas ai maumpati imam. Itu bilanya sengaja. Sengaja kada duduk, kada batal. Tapi bilanya kada sengaja alias kada ingat, amma law qama sahwan, kada ingat nih makmumnya. Allahu Akbar. Duduk tasyahud awal si imam. Lalu makmumnya kada ingatan, lalu berdiri. Allahu Akbar. Berdiri gasan rakaat yang ketiga. Pas berdiri nih makmumnya hanyar sadar bahwa kada ingat harus duduk tasyahud awal. Kayapa makmum nih? Wajib babulik, beduduk pulang. Beduduk. Tapi bilanya imam kada ingat tasyahud awal, kada usah dibuliki. Tarus aja. Amun sudah yang had batasan, batasan apa ya? Sudah batasan berdiri lah itu. Amun yang masih Allah, duduk, Allahu Akbar, nah, masih kawa aja lagi. Handak berdiri dah. Allah. Ingatan dulu tasyahud awal. Akbar. Nah, kada apa. Tapi sudah berdiri, baru sudah buliki. Adapun makmum kada ingat, lalu terdiri, malihati imam masih duduk tasyahud awal, bebulik pulang. Bilanya kada bebulik pang, nya ni kada ingat, lalu terdiri, berdiri gasan rakaat ketiga, lalu kada bebulik, batal sembahyangnya? Batal. Beda lawan sengaja, ini aneh. Bilanya sengaja, sengaja berdiri kada batal, kada sengaja malah batal. Nah, ini lain. Itu sebuting. Imbah itu pang pulang apa? Sunnah yang belainan. Nang kada apa-apa. Tadi kan bilanya duduk, salah dulu. Duduk tasyahud awal wajib meumpati. Bilanya meninggalkan wajib ditinggalkan. Nah, kaya itu nah, secara umum kaya itu. Sujud tilawah atau sujud sajadah, bilanya imamnya sujud, sujud, imamnya kada, kada. Sujud sahwi pang sama lah, sama. Imamnya sujud sahwi, makmumnya wajib sujud sahwi. Walaupun masbuk, masbuk ni kada tahu kisah, datang pas rakaat keempat, kada tahu kisah imam ni tadi tu ada tesalah, tetambahi rakaat, lalu sujud sahwi. Si makmum nang hanyar datang rakaat keempat ini umpatan imam sujud sahwi. Sudah kan? Kan masbuk tuh, menambahi rakaat nang sisa kurang. Nah, kaina di akhir sembahyang sujud sahwi lagi. Kenapa gerang jar? Maka inya kadada tesalah karena meumpati imam yang tadi sujud sahwi. Itu wajib meumpati. Adapun kunut, nah kunut ni khusus. Adapun kunut, kunut ini sama kaya duduk tasyahud awal, hukumnya sunnah ab'ad. Jadi level dalam gawian sembahyang itu ada ngarannya rukun. Ini mempengaruhi sah atau kada sembahyang. Lalu yang kedua, sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad ini bila tertinggal ditambal pakai sujud sahwi. Mun kada ingat sujud sahwi, sah haja sembahyangnya. Yang di bawah daripada itu, sunayat. Sunayat ini tertinggal, dah biar ja, kada apa-apa. Kada usah diapa-apai, kada usah dibuliki, kada usah sujud sahwi jua. Dah biar ja. Hilang pahala dah ai. Nah, kunut, kunut itu levelnya di sunnah ab'ad nomor 2. Khusus untuk kunut, ini bilanya belainan imam lawan makmum, sah ja, kada papa. Belainan, kan normalnya makmum maumpati imam. Tapi khusus untuk kunut, khusus untuk kunut, itu kada papa belainan. Misalnya apa? Misalnya imamnya bekunut, makmumnya kada, sah lah makmumnya, sah ja, kada batal. Diam ja. Sami'allahu liman hamidah. Diam ja. Maka tangan kada, bacaan kada jua, bediam aja. Sah lah makmumnya, sah. Atau imamnya kada bekunut, makmumnya bekunut. Sami'allahu liman hamidah. Pina lawas i'tidalnya, bekunut, Allahumma hdina fiman hadait. Sah lah, sah ja, kada papa belainan. Nah, paling bilanya imamnya kada bekunut, makmumnya handak bekunut. Ada pernah sudah kita bahas, imamnya kada bekunut, makmumnya handak bekunut. Kayapa caranya? Bila membaca Allahumma hdina fiman hadait, insya Allah kada sampat. Kada sampat. Karena kaya ini, rumus i'tidal itu adalah rukun sembahyang yang kada boleh lawas. Sujud lawas kada papa. Ruku lawas kada papa. I'tidal ini termasuk yang jangan, maksudnya tumakninah pang. Cuma maksudnya jangan terlalu lawas banar. Kayapa pang? Nah, maka membaca yang singkat. Karena kunut itu definisinya apa, doa kunut atau kaya ini, apa unsur yang harus ada di dalam doa kunut? Ramuannya apa garang kunut itu? Satu, as-sana, pujian. Yang kedua, ad-doa, ada doa. Apa yang paling minimal? Ada pujian, ada doa. Nah, minimal itu misalnya kaya dalam kitab Kasyifatus Syajah tuh, Allahummaghfirli ya Ghafur. Nah, itu sudah. Allahummaghfirli itu doanya, ya Ghafur itu as-sana. As-sana itu pujian bagi Allah. Selain itu pang, bolehlah ganti? Boleh. Allahummarhamni ya Rahim. Ya jua. Selain itu pang, kada apa-apa lah, kada apa-apa. Yang penting isinya doa, lalu ada pujian. Ya Arhamar Rahimin, irhamna. Pujian. Ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, ighfirli. Biar aja tuh. Cuma handak nyaman mengingatakan yang disamakan tadi ja. Allahummaghfirli ya Ghafur. Ya Allah, ampuni dosa ulun, wahai Maha Pengampun. Allahummaghfirli ya Ghafur. Atau Allahummarhamni ya Rahim. Nah, itu ya. Khusus untuk kunut, kada apa-apa belain. Sembahyang subuh atau sembahyang witir belainan, kada apa-apa lah, kada apa-apa, sah aja. Ini kenapa gerang? Karena kunut ini dianggap lain sunnatin mukhalafat, fahisyatil mukhalafah. Beda lawan nang tadi. Jadi dalam berjamaah ini memang nomor satu itu adalah qudwatul imam, maumpati imam. Kecuali dalam hal rukun. Bila imam tersalah dalam perkara rukun, pilihannya dua. Satu ditagur, yang kedua jangan diumpati. Kada yang ditagur, imamnya betarus diumpati, tersalah. Misalnya imamnya nih bediri, padahal sudah empat rakaat, tapi imamnya bediri pulang gasan lima rakaat. Kayapa caranya? Apa yang harus digawi? Ditagur, subhanallah. Imamnya kada sadar, kada ingat. Jangan diumpati. Apa ngarannya? Pilihannya dua, betinggal atau duduk tasyahud akhir bedahulu, tapi salam mahadangi imam, atau mufaraqah, salam bedahulu. Ini khusus untuk masalah rukun. Kalau dalam masalah sunnah, seberataan maumpati imam. Nah, itu aja. Itu yang nomor 10. Itu nomor 10. Nah, kenapa gerang jar jadi harus diumpati imam? Ya, karena imam tuh imam itu patokan dalam sembahyang berjamaah. Jadi imam ini harus diumpati, cuma bilanya tersalah ditagur, lawan tergantung salahnya kaytu. Ada yang salah kada usah ditagur, itu yang sunnah haiat. Nah, wa amma sunnatul lati la tafhusyu al mukhalafatu fiha ka jalsatil istirahah fala yadurrul ityanu biha bal yundabu lil ma'mumi an ya'tiya biha wa in tarakaha al imam. Adapun sunnah yang bilanya belainan lawan imam kada papa, ini selain kunut. Ka jalsatil istirahah, kaya duduk istirahat, itu kada papa beduduk. Bal yundabu lil makmum, disunahkan gasan makmum. An ya'tiya biha wa in tarakal imam, walaupun imam kada menggawi. Duduk istirahat itu rakaat pertama lawan ketiga. Nah, imamnya kada duduk istirahat, makmumnya duduk istirahat, kada papa lah belainan, kada papa. Sujud. Allahu Akbar. Nah, duduk istirahat. Imamnya kada duduk istirahat. Allah. Makmumnya duduk istirahat, kada apa-apa lah, kada apa-apa. Ini kada termasuk sunnah yang fahisyatil mukhalafah, sunnah yang fahisyah mukhalafah. Itu kada boleh. Nah, makanya bilanya berjamaah ini memang dilihati situasi dan kondisinya, karena ada yang sama, ada nang kada sama, ada yang ini kada papa diumpat, kada papa belainan lawan imam, ini yang kada boleh itu. Amun dalam perkara sunnah aja, belainan lawan imam kada masalah. Sunnah haiat itu, seberataan sunnah haiat itu nah, belainan lawan imam, imamnya membaca, nya kada, sah ja sembahyangnya. Karena sunnah haiat itu ibaratnya menambahi pahala, menambahi pahala. Ada mempengaruhi. Misalnya apa sunnah haiat? Membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih waktu ruku. Dibaca tiga kali. Nah, itu hukumnya sunnah. Makmumnya kada membaca, bediam aja makmumnya. Sah aja sembahyangnya. Karena ruku itu adalah rukun fi'li, gawian. Yang penting gawiannya ruku, adapun bacaannya itu hukumnya sunnah. Imamnya pang kada bebacaan lalu. Imamnya ini nah, nang sunnah-sunnah kada dibacanya, imamnya lagi sariawan, sakit gigi pulang. Ngalih bebacaan nang wajib-wajibnya aja. Kayapa, sah aja lah, sah aja. Sami Allah, Allahu Akbar, diam imamnya. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar, sujudnya berdiam ya. Kada bebacaan apa-apa. Kayapa, sah aja lah, sah aja. Karena ini adalah sunnah haiat. Ini sunnah, sunnah haiat. Jadi memang dalam ibadah itu ada levelnya. Yang kita mesti perhatikan itu adalah yang hukumnya wajib. Nah, kayak puasa, kayak puasa itu yang nomor satu adalah puasa Ramadan. Itu dahulu yang diperhatikan. Ibarat tuh nah, dalam setahunan kada pernah puasa sunat, termasuk puasa hari Arafah, Muharram gitu. Nisfu, puasa sunnah, Senin Kamis kada pernah puasa. Tapi puasa Ramadan aja, bulan Ramadan, kayapa tuh jar? Itu sudah memenuhi kriteria apa nih, mukallaf, kewajiban dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah, tuh mantap dah. Makanya ada sahabat Nabi nang batakun, "Nabi," jar, "misalnya ulun sembahyang nang wajibnya aja, puasa nang wajibnya aja, zakat nang wajib-wajibnya aja ulun gawi, apa nang pian halalakan ulun halalakan, nang haram ulun haramakan," kaytu. Kada menambahi bahimat menggawi nang sunat tuh nah maksudnya. Kayapa ulun masuk surga lah? Adkhulul jannah, masuk surga lah? Naam, jar Nabi. Iya, masuk surga. Jadi mun puasa tuh nang Ramadan digawi dah, beres. Itu sudah memenuhi kriteria, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Apalagi bilanya ditambahi puasa sunnah. Puasa sunnah kayak di bulan Syawal ini, puasa sunnahnya itu puasa sunnah Syawal. Itu kan ada 6 hari. Kayapa hukumnya? Ya hukumnya sunat. Jadi kanapa gerang tu, apa ngarannya nih, disuruh puasa? Karena pahalanya ujar Nabi, "Man shoma Ramadan, man shoma Ramadan, tsumma atba'ahu sittan min Syawal," siapa nang puasa bulan Ramadan sebulanan, lalu puasa 6 hari bulan Syawal, rumusnya kaya itu pang lah, rumusnya kaya itu. Rumusnya puasa sebulanan bulan Ramadan, lalu puasa 6 hari di bulan Syawal, kana kasiyamid dahr, maka dia seperti puasa setahunan. Puasa setahunan. Jadi puasa bulan Ramadan full, puasa 6 hari di bulan Syawal, 6 hari itu kaya kasiyamid dahr, kaya puasa setahunan. Pertanyaannya, puasa Syawalnya ini kaya apa jar? Anu, beurutan kah, selang-seling kah, atau terserah aja? Nah, harinya terserah aja, yang penting puasa Syawal. Puasa Syawal. Tapi bilanya handak pahalanya kada sebuting, pahalanya tu handak double atau triple kan. Kaya apa? Berarti selajur puasa Senin Kamis. Selajur. Jadi niatnya dua, sekali aja. Nya, kalau nya ibadah sunnah digabung, itu ulama sepakat. Maksudnya kada apa-apa. Kalau nya digabung lawan yaumul bid berarti boleh. Bagus lagi. Nah, ya, lihati ya, nah. Nah, Senin kaina tu nah. Nah, Senin kaina tu tanggal 13, Selasa tanggal 14, Rabu tanggal 15. Nah, tu ayyamul bid. Hari Seninnya tu nah. Hari Senin itu pas tetamu tiga buting. Puasa Syawal, hari Senin, lawan ayyamul bid. Nah, pas kena banar tu. Jadi, kaya apa niatnya? Tiga. Bilanya kada hari itu pang, sebutingnya puasa niat Syawal kan. Sudah. Lalu nang banyak kejadian kaya ini. Mengqadha pang kaya apa jar? Nah, mengqadha. Jadi memang lah, mengqadha ini dasar khilaf di antara ulama. Karena kaya ini, puasa Ramadan itu adalah puasa wajib, sedangkan puasa Syawal itu adalah puasa sunat. Sunat lawan wajib itu rumus umumnya kada kawa digabung secara umum. Tetapi khusus untuk puasa, nah, untuk puasa ini babnya lain. Babnya lain kata. Mengqadha di bulan Ramadan kaya itu. Kawakah atau kada kaya itu. Ini tergantung keyakinan masing-masing itu. Cuma kaya ini nah, ada salah satu ulama, rasanya Imam Syaukani dalam Nailul Autar, jar sidin kaya ini. Sidin ini termasuk memadahakan kada boleh menggabung puasa mengqadha lawan puasa sunat. Tapi kaya ini jar sidin. Misalnya ada urang nih mengqadha puasa Syawal, kebetulan hutangnya tuh ada 5 hari, hutangnya 5 hari karena guaring kah atau dalam perjalanan. Puasanya mengqadha nih 5 hari di bulan Syawal mengqadhanya. Nah, selama mengqadhanya di bulan Syawal, kan hitung-hitungan orangnya nih pokoknya sakolah banar menambahi puasa nih nah. Daripada aja. Jadinya mengqadha puasa 5 hari, puasa Syawal tuh sehari aja. Jadi 6 hari, pokoknya penting puasa dah kata. Asa kada tahan lagi menambahi, kaya apa tuh jar. Nah, jadi jar sidin, jar ulama, jar Imam Syaukani tadi, rasanya Imam Syaukani, jar sidin kan nih, nang puasa mengqadha itu ibaratnya tuh nah masih ada tampias pahala Syawalnya, walaupun itu lain puasa sunnah Syawal, walaupun sidin anu memadahkan berpendapat kada kawa digabung mengqadha puasa lawan sunnah Syawal. Tapi karena puasa mengqadhanya di bulan Syawal, tampias pahala bulan Syawal tuh ada haja. Nah, kaya itu bahasa sidin. Nah, kalau ulama yang jelas-jelas memadahakan boleh haja menggabung mengqadha lawan sunnah Syawal, nah itu selesai dah. Bibinian haid, mengqadhanya salajur niat puasa Syawal boleh haja lah. Amun ulama nang memadahakan boleh, dah habis selesai kisahnya. Ada lagi. Tapi bagi yang memadahakan kada boleh itu, kada boleh digabung. Kaya itu tadi, tampias pahala puasa Syawalnya ada haja. Jadi banyak pilihan-pilihannya. Yang jelas Yang jelas nang ngaran ibadah ini salah satu keutamaan atau keunggulan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah dilipat gandakannya pahala. Nah, salah satu caranya adalah puasanya satu, kita meimbahi hari Senin dan ayyamul bid. Itu jelas dah tuh. Tapi bilanya kalawasan jar, handak lakas tuntung, nah langsung aja digabung aja sepanjangan. Tuntung habis kisah. Kenapa? Karena puasa Syawal ini intinya adalah kana kasiyamid dahar, seperti puasa setahunan. Bilanya handak nang terbanyak pahalanya, bahalat-halat Senin Kamis, ayyamul bid, sampai aja tuh 6 hari. Tapi bilanya handak lakas tuntung, langsung aja gabung 6 hari, tuntung habis kisah. Amun kada puasa jua pang kayapa? Ini adalah puasa sunnah. Puasa sunnah ini adalah sarana kita takarrub. Takarrub itu kan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semalam tuh kita kan terakhir membahas tentang taubat. Taubat itu adalah jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayapa caranya supaya babulik? Taubat, taubat itu rujuk kembali. Nah, mun bahasa kita tuh taubat itu ya mudik, mudik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, babulik lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilanya misalnya lah, mun kada puasa, anu, setengah hari dah. Sakalinya ada saruan, batal, kayapa itu jar? Batal. Nah, ini mun kada puasa ini bebas aja. Jatahnya seapa? Setahunan. Jatahnya setahunan. Jadi pilihan. Memanglah kalau yang wajib ini kada boleh ditawar-tawar kaytu. Cuma mun kada puasa ini bayarannya itu jangkanya waktunya setahun. Waktunya setahun kaytu. Kalaunya puasa sunat itu jelas dah. Bilanya ada saruan disuruh bebatal, itu jelas dah. Nah, tapi bilanya mun kada puasa, puasa Ramadan ini memang kada kaya puasa sunat. Cuma jatahnya waktu mun kada puasa ini setahunan. Yaitu tadi bilanya, apa ngarannya nih? Kawa puasa, puasa, mun kada kawa hari berikutnya. Tapi bilanya puasa Syawal ini khusus untuk sunnah Syawal, ini khusus kadada di bulan lain yang kana kasiyamid dahar, nang kaya puasa setahunan, ini khusus bulan Syawal. Karena habis bulan Syawal masuk bulan Dzulqa'dah itu lain pulang kisahnya. Karena bilanya masuk bulan Dzulqa'dah itu masuk bulan haram, Asyhurul Hurum. Bilanya puasa di Asyhurul Hurum, pahalanya banyak. Cuma kada masuk dalam fadilah puasa setahunan. Nah, jadi lain. Makanya kita itu belajar menuntut ilmu itu salah satunya adalah efisiensi dalam beribadah. Ya mungkin kita kada kawa maksimal ibadah nang kaya ulama-ulama bahari, kaya umat-umat Nabi bahari. Waktu kita jua terbatas, begawian bilang parak mulai matahari terbit sampai matahari tinggalam, asa kada kawa diapa-apai lagi, kada kawa digasak-gasak waktunya. Kayapa? Nah, salah satunya ada caranya adalah beribadah itu efisien. Efisien. Bilanya ada waktunya tepanjang, dibanyaki itu. Tapi bilanya kada kawa karena kaya ini. Begawi itu hukumnya wajib, puasa sunnah hukumnya ya sunnah itu. Pian begawian, bilanya puasa, puasa sunat lah, puasa wajib pina sigar aja pang. Puasa sunat nih nah, begawian. Tapi bilanya puasa sunat nih pina bakandaraan pina liut kaytu, digawian pina liut. Kayapa nang bagusnya? Jangan puasa sunat dulu. Karena apa? Begawi itu hukumnya wajib, puasa sunnah ya hukumnya sunnah. Kada tepaling. Nah, itu prioritas ibadah. Yang jelas kita selalu berniat untuk melaksanakan ibadah dan apa ngarannya nih, bilanya ada kesempatan menambahi ibadah-ibadah sunnah itu dikerjakan dan sesuai juga dengan waktunya. Jadi peluang itu selalu ada, tinggal kita memanfaatkan peluang. Dan insya Allah kaina disambung lagi di pertemuan berikutnya. Minggu kaina insya Allah mahaul Datu Kalampayan selajur membaca manakib sidin. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.